mae e'n dal, mae e'n denau ac mae e'n ifanc. Faint yw ei oedran e te? Tua 23. Mae'n amlwg erbyn hyn bod ffeiliau sain bob amser yn apelio at ddysgwyr a mae'n aprau sebon wedi bod mewn nifer o gyrsiau eraill Cymraeg a oedolion hefyd. Felly roedd e'n fan cychwyn da, dweud y gwir, o ran creu adnoddau, yn enwedig ar gyfer lefel mynediad, sef y lefel isa ar gyfer y maes Cymraeg a oedolion. A beth wyt ti'n feddwl o Llywelyn nawr, Dwynwen? Dweud y gwir. Zoe dwi. Dwi'n dod o Ddeillwygar yn wreiddiol. Dwi'n byw ym Mhontarfynach ar hyn o bryd. A fi ydy'r awdures yr Opera Sebon Rhydybont. Mae e'n hyfryd ac mae e'n gyffroes. Mae e'n dywyll ac yn olygus. Mae Rhydybont am grŵp o ddysgwyr Cymraeg sy'n mynychu dosbarth bob wythnos. Mae stori cariad, mae lot o bethau cyffrous yn digwydd. Faint yw'r fodca? 2.30. Gai 3 fodca hefyd. Na chei, rwy ti'n yfed gormod, Llywelyn. Cer i eistedd. Mae nhw ar-lein ar hyn o bryd ar wefan y bont a mae'r dysgwyr yn gallu mynd ar-lein, clicio ar y llun ac wedyn maen nhw'n gallu gwrando ar y fersiwn y de neu fersiwn y gogledd a mae 16 pennod ar-lein ar hyn o bryd. Prynhawn da, Llywelyn. O, prynhawn da, Aled. O, cer i eistedd, Llywelyn. Gai helpu? Na chi. Dwi eisiau cysgu. Mae'r gweithwyr CBAC yn gweithio fel yr actorion yn yr Opera Sebon a maen nhw'n fendigedig. Mae'r dysgwyr Cymraeg i gyd yn hoff iawn o'r cymeriadau a maen nhw'n dilyn nhw ar-lein a maen nhw eisiau cwrdd â gweithwyr CBAC nawr hefyd. Maen nhw'n eitha enwog. Beth yw lliw cot, Llywelyn? Cot Llywelyn? O, mae hi'n fi. A beth yw lliw car, Llywelyn? Mae e'n goch. Pam? Maen nhw'n mynd i gael eu cynhyrchu ar lefel sylfaen hefyd. Felly maen nhw'n gallu cario ymlaen yn gwrando ar fywydau, y cymeriadau cyffrous. Wel, edrycha, Dwynwen. Mae dyn gyda chot ddu a sgarff borffor yn eistedd mewn Ferrari coch ar bwys y tŷ bwyta. Rhaid i ni fynd, Catrin.